Диналъул вацал, нилъер киназулго рукӀуна лъимал. Яс гьаругелги рукӀуна, вас гьаругелги рукӀуна. Цинги дидагони бихьарар гуро гьаб, бихьараца кантӀизеги гьавун, нужги кантӀизарулеб жо буго. Яцалги рукӀунелъулха, цинги ясал рукӀуна, яцал рукӀуна. Цо Инстаграм абулеб, цо соцсети абулеб гъодеха, ну, гьедина жо буго цо программа, лъаларел чагӀазда бицунеб жо буго гьабха. ГӀемерисез лъала. Гьеб Инстаграмалда жанир ракке цо-цо мехалъ нужерго ясазул, васазул. Балагье, щал суртал лъун ругели. ГӀемерисел ясаца лъун ратулел руго тӀад кӀаз гьечӀел, цинги цоги-цогидал гӀаврат баккизе тарал суртал, кутакалда рекъечӀел бусурманал гӀадамазда. Гьел цинги бихьулареб хвел гьабичӀогун, гьабун чӀечӀогун, цинги нужеца гьикъе, Инстаграм абун ракӀалде чӀезабе каварав чияс, бихьи цо дур Инстаграмин абе лъималазда. Рагье цо. Гъоб цо-цояца рахан букӀуна гъоб Инстаграм, рахаялъе гӀоло гъора жани просочиться гьаричӀого рукӀунаро цо-цо васалги. Гъолги добавлять гьарула, цинги цогидабги гьабула, гьел цинги нужерго наслу цӀуне гьединаб жоялдаса. Цинги батанани нагагь рагъизе ккеларищ, рагъила, цинги вагӀза-насихӀат гьабила, гьединан тезе бегьиларо. Цинги цоги нухалъ ракӀалде щвезабулеб буго мажлис, нилъер 30 октябралъ букӀине гьаб мажгиталда жаниб, иншаллагь. Цинги нужеца планал гьаругеха, гьеб воскресенье ккола, цинги гьеб къоялъ киналго гьанир рукӀине хӀаракат бахъе. Аллагьас тавфикъ кьеги. БукӀана, гъоб, нилъеца бицунарищха гӀемер гъоб гъибат гьабиялдасан? Гьанже гъоб абуларищха нилъеца, мисалалъе, гъибат гьабулев, жиндаса гъибат гьабурав чи тӀаса лъугьинчӀого, гъоб, гъосул мунагьал чуруларин абун. Цинги щибха букӀани къиямасеб къоялъ нагагь чурун батичӀони, мисалалъе, нагагь тӀаса лъугьун ватичӀони гъов. Мисалалъе, гъосул лъикӀлъаби росилеха нилъеца, нилъеего росиларищха? Яги гъос жиндирго квешлъаби кьела нилъер лъикӀлъаби ратичӀони. Дидани кколеб буго, диналъул вацал. Гъоб гьадинан дорехун гьанирехун роржан хъила рукӀине ратилин гъол лъикӀлъаби квешлъабиги, щайгурелъул. Мисалалъе, дица цо чиясул хӀакъалъулъ бицулеб бугонаниги гъибат гьабунха. Гьанже гъов тӀаса лъугьинавизе ккеларищха дица? Гъос дир хӀакъалъулъги бицулеб батулеб буго. Ци гъос дунги тӀаса лъугьинавизе ккеларищха? Цинги гьединан бащ на бащ гӀей ккелародин абун буго дунха. Къиямасеб къоялъ. Гьел цинги гьединан бугонаниги, дицаги гьарулеб буго нужеда, дидаса тӀаса лъугьайин нагагь цо жо бицун батани нужеда нахъасан, цинги нужги тӀаса лъугьайин гьарулеб буго дидасан. Цинги нужги цоцазда тӀаса лъугьайин гьарулеб буго. Щайгурелъул цо гӀаги чи гьеб унтиялдаса хвасарлъун хутӀун гьечӀо гьаб заманалъ. Кинацаго бицулеб жо букӀунеб буго цоцазул.